Thi la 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 thi ebethuna ndivuke ngonyezi ngentseni ndayogrumba iingcambu. Andizazi noba zezikakrungxani because bekumnyama, andiphethanga netotshi. Andizazi noba zezikakrungxeni noba zezerhawujane kodwa ndivuke ngentseni because igeyi ishushu, ayilali iguqa ngamadolo because kaloku funeka ndizimarineyidile ngoba ngomso yilaa mini inkulu. Yilaa mini inkulu ngomso yokuba funeka khe siye kulaa mzi unoDobi. So ke ngoku xa sifikayo kulaa mzi unoDobi funeka ungafiki ungukwatshalala maan ube womile, utsho ngeskini apha ingathi silishwamshwam, krwamkrwam. Funeka bekuthi abaya oononjana aba sibathandayo balafulafu bathi bekujonga bekuthi ntla ngegungqu bakubone unomtsalane. Yho, ze nilale ke nina ke, nawuncama sana. Igeyi ishushu, uyayiva? Ndishushu, ndiyigeyi. Hayi kuzawunyiwa ngomso, hayi bhabha kuzawunyiwa ngomso. Uyasebenza umredina wam ndiyawuva, ndiyawuva uba umane endithi, umane endithi. And ke ngoku into endiyivileyo ukuthiwa imnandi yindoda yomntu. Hayi andikabi nayo shame but kule festive ndiyarhala lukhona umishimishi lomingimingi enzalenza, ikhona le ntombazana endingazoyilalisa. Khona lo mfana ndizamthatha ogqiba ndibheke naye eMonti ngoba eMonti kuthiwa awubuzwa mntu sisi, uthatha indoda ubheka eMonti. And ke ngoku kuthiwa mnandi abafana babantu, andiyazi zange ndaba naye but ndizambona. Hayi I think ndirayithi kodwa ngoku ndizawuphinda ndizithi phaa leyithi ukwenzela uba isebenze ingene. And ke ngoku into endifuna uyenza ngomso, because kaloku bazawuza mos bethontelana because umredene uzawube esitsho kuqala ebusweni bam ebabiza, hi hi hi. Andifuni ubhuda, ndifuna uqale ndikhokhe umoya before nditshuze, ingathi kanti nditshuza imbacu yaseAngola. Yho, khanime ndigqibezele apha bethuna.